Наа чылға кірер алнында хакас чонның арығланар кибірі пар. Ол иирде кӱн хонарға кір париған туста иділче. Пу хаҷанғы кибір пӱӱл Ағбандағы ипподромда иртірілген. Анда аралазарға аймах частығ улус ӧнетін кил парған. Полғанының на чуртазында аймах хомзыныс чобағлар тоғасхан. Олардаң озып алар ӱчӱн орында чилігліг чон иркін алтирға тимнен салған Наа чыл алнынҷа ӧнетін от салып, анда хара чаламаларны ӱртепче. Ис кизектерін тӧӧнҷе кип алғап, чыл аразында полған аар чӱктерні андар тастапчалар. Хомай сағыстарнаң, чабал киректердең арығланчалар. Ідӧк ӧӧркі чайааннардаң чааҷыларға полызығ сурчалар. Тағызын пу кибірді иртіргебіс піс, пістің оолларыбыс, чааҷыларыбыс айланзыннар, хазых килзіннер пістің чирібіске. Пу прай чирде чуртапчатхан чиит палалар ибзер айланзыннар. Андағ улуғ сурығ полған пістің. Пастағызын. Анаң соонаң постарыбыстаңар сурынғабыс. А ирлер чох, пістің оолларыбыс чох, піс хайди чуртирбыс? Пеер айланзыннар, сурығ полған. Прай чон анаң сурынған. Полған на кізі Наа чылны чахсы ізеністең, чарых сағыснаң удурлапча. Чир ӱстӱнде, пістің хазнада паза пос чирінде амыр, хазых паза пай чуртас ползын тіп алғапча. Наталья Табакова, Наталья Гармашова, Арсений Симонов, хабарларға.